Daroka. Darah manis ya, jam berapa? Jam 2 pulang. Bagus ya Peng ya. Gini aja sih. Malam dia mah darah manis mah ya. Jam 2 kan. Berangkat jam 2 malam, pulang jam 2 dia. Ini banyak yang nanyain darah manis. Kenapa nggak parkir katanya? Yang di YouTube tuh, yang komen. Ini pulangnya ke Subang dia mah ya. Langsung. Banyak yang nanyain sih. Darah manis katanya di mana? Nggak pernah lihat katanya. Ini darah manis. Langsung ke Subang. Dia mah nggak ngorok ya? Enggak dia. Daroka muter ke Plaza. Borneo. Truk cabe. Guci jadi lemet.